Iya. Sama-sama. Celana. Nah, saya tadi bicara sama Mbak Ratna, makanya beliau ini. Wah, iya. Kalau dia nanti misalnya celana, mungkin celananya sementara nanti. Ayo. Ini ya. Kenapa nggak bikin aja 1000 itu 380 gimana? Dapat baru aja. santan sama timpeng. Santan sama micin. Oh, maksud. Mako pakkala menyala sepatu. Mako pakkala menyala sepatu.